Naʻe ʻamasi ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Taimi folofola himi ʻe kamata ʻaki ai. Kau e mahuʻinga ʻo e pongipongi ni, ko hono 468 himi. 468. Sīsū kuo pau moʻona ke tuʻi fakaleveleva. ʻEku nofo pīkitai kotoa ʻi he faʻahinga mo e lea. ʻE fai ʻa e hū hono huafa. ʻAi hono fakamālōʻia. Manatu hangē ha kakala ʻoku fakatupu fiefia. Manatu ko hono hivaʻaki ʻe he kakai ʻi muʻa. Tamaiki te nau fai. Fai e fānau valevale. ʻE tupu pē ʻa e monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai. Hangē hono ʻuheina ʻo lahi hono tāpuaki. Verse 5. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa he hinga hotau ʻOtua, ʻe toe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻo tuka mei he fakaʻatamai. ʻO ka tafoki ʻa e angakovi mei he angakovi kuo ne feia, ʻo ne fai ki he lao mo e totonu, ʻo fakamoʻui hono laumālie ʻe he tokotaha ko ia. Ko e feilaulau ki he ʻOtua ko e laumālie lavea. Ko e loto lavea mo mafesifesi he ʻikai taʻetokaʻi ʻe he ʻAfiona. ʻOku ʻi he ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻa e fai meesi mo e fakamolemole. Kuo tau angatuʻu kiate ia, ʻo ʻikai ke tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, ke fou ʻi he ngaahi lao, pea ke fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Kau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku Tamai, ke u pehē kiate ia, ʻAlā Tamai, ʻoku ou fai angahala ki he langi, ʻikai tautau kiate koe. ʻOku ʻikai te u kei taau ke lau au ko ho foha. ʻOua naʻa ke fakamaau ʻi ho tamai houʻeiki ko kita. He ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha taha moʻui te ne tonuhia. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻoku ueʻi kitautolu ʻe he Tohi Tapu ki he ngaahi potu kehekehe. Ke tau fakahā mo vete ʻetau ngaahi totonu ke mau fai. He kuo mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai hamau mālohi. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala kuo aʻusia. Fakamolemole kimautolu ʻoku teli ʻemau ngaahi angahala. Fakamoʻui hake kimautolu ʻoku fakatomala. ʻO hangē ko e ngaahi talaʻofa ne fakahā ki māmani ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Pea ke tuku mai ho Tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio. Ke mau moʻui ʻaki ʻa e moʻui ʻa e anga fakaʻotua mo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. ʻE ongoongo lelei ai ho huafa toputapu. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe, ke ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala, koeʻuhi ke nau ʻataʻatā ʻi ho ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻi ʻo e angahala, ʻa ia kuo mau fai, kuo mau vaivai. Pea ʻoku mau kole ke ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau feiani e ngaahi meʻa ʻe hohoʻi ai ho finangalo, pea ke maʻa mo lelei hono toe ʻo ʻemau moʻui, kae faifai ke mau hokosia ʻa e fiefiaʻanga taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻuluaki ki heʻene ʻosi. Saame 97, ʻuluaki ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Kuo tuʻu ʻa Sihova ke hakahaka ai ʻa māmani, ke fuʻu fiefia ai ʻa e ʻū motu lahi. ʻOku fakamolemole kiate ia ha afi, ʻo keina ʻi he potu kotoa pē hono ngaahi fili. Naʻe vai ʻa e ngaahi moʻunga hangē ko uakisi ʻi he fotu mai ʻa Sihova, ʻi he fotu mai ʻa e ʻEiki ʻo māmani kotoa. Kuo maʻa ʻa e kau tauhi ʻīmisi, ʻa kinautolu ʻoku polepole ʻi he ngaahi ʻaitoli. Kuo foʻohifo ʻi hono ʻaona ʻa e ngaahi ʻotua kotoa. He ko koe Sihova, ʻoku ke taupeupeaki ʻi he ngaahi fonua, ʻoku ke māʻolunga, ʻoku ke māʻolunga noa ʻi he ngaahi ʻotua kotoa. Kuo tūtuuʻi ʻa e maama maʻa e māʻoniʻoni, ko e fiefia maʻa e loto taʻepikoi. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻo e Sāpate Fakatonu ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Ngāueʻa ko e vahe 16, veesi 16 ki he 33. Tohi ʻa Ngāue, vahe 16, veesi 16 ki he 33. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ko eni lolotonga ʻemau ʻalu atu ki he lotu, mo e fakafetaulaki mai ʻa e kaunanga ʻa ia naʻe ui sino ai ha faʻahi kehe ʻo Tonga Fisi. Pea naʻe lahi ʻa e koloa naʻe maʻu ʻe he kakai naʻe ʻonautolu ia ʻi heʻenau kiki pē. Pea faʻa taufili ʻa e fefine ko ia kia Paula mo kimautolu, mo ne kalanga ʻo pehē, Ko e kau siana ni, ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua Taupotu. Pea ko e faʻahinga ʻoku fakahā kiate kimoutolu ʻa e hala ki he fakamoʻui. Pea naʻa ne fai pehē ʻo ʻaho lahi. Pea mamahi ai ʻa Paula ʻo ne tafoki ʻo lea ki he faʻahi kehe, Ko ʻeku tala atu ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ke ke hū mai mei he fefine. Pea ne hū atu ʻi he taimi ko ia. Pea ko e kakai naʻe ʻonautolu ʻa e fefine, ʻi heʻenau vakai kuo ʻalu ʻa e faʻahi kehe, ʻenau ʻamanaki maʻu koloa, naʻa nau puke ʻa Paula mo Sailosi, ʻo toho ki he malaʻe fakatau, ko e ʻave ki he houʻeiki. Pea naʻa nau takitaha taki kinaua ki he ongo ʻeikitau, ʻo nau pehē, Ko e ongo siana ni ʻoku nau veuveuki lahi ʻetau kolo, ka ko e ongo Siu, pea ʻoku na enginaki ʻaki ha ngaahi anga ʻoku ʻikai ngofua kiate kitautolu ke fanongo ki ai, ʻumaʻā ke fai, he ko e kau Loma. Pea naʻe kau ʻa e tangata ʻi hono tauteaʻi, pea hā e takai hona kofu ʻe he houʻeikitau, ʻo fekau ke haha. Pea hili ʻenau haha kinaua ʻo lahi, naʻa nau lī kinaua ki he pilīsone, ʻo nau fekau ki he seila ke tauhi kinaua ke maʻu. Pea ko e tangata ko ia, ʻi heʻene maʻu ʻa e tuʻutuʻuni pehē, naʻa ne lī kinaua ki he loki lotoloto, ʻo ne fakamaʻu hona vaʻe ki he ʻakau kī. Ka ʻi he tuʻuapō, naʻe hiva fakamālō ki he ʻOtua ʻa Paula mo Sailosi, fai ʻena lotu, pea naʻa ne fakafanongo kiate kinaua ʻe he kau pōpula. Pea fakafokifā naʻe hoko ha mofuike, naʻe pehē hona lahi, he naʻe lulululu ʻa e tuʻunga ʻo e pilīsone, pea matangaki leva ʻa e ngaahi matapā kotoa pē, pea vete ʻa e kī ʻo e kakai kotoa pē. Pea ʻi he ʻā leva ʻa Seila ʻo ne vakai, ʻoku matangaki ʻa e ngaahi matapā ʻo e pilīsone, naʻa ne unuhi ʻene heletā ʻo ne fai ke tāmateʻi ia. Ko ʻene mahalo kuo feholaaki ʻa e kau pōpula. Ka ka kalanga leʻo lahi ʻa Paula ʻo ne pehē, ʻOua te ke fai ha kovi kiate koe, he ʻoku mau kei katokatoa. He ʻoku tala ʻe ia ke ʻomi ha ngaahi maama, ʻo ne ʻohofa lōloa mai, ʻo ne hinga tetetete atu ʻi he ʻao ʻo Paula mo Sailosi. Pea ne ʻomi kinaua ki tuʻa ʻo ne pehē, Houʻeiki, ko e hā ʻeku meʻa ke fai ke u moʻui? Pea naʻa na pehē, Tui falala ni ki he ʻEiki ko Sīsū, pea te ke moʻui ʻa koe mo ho fale. Pea ne lea kiate ia ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, pea ʻai mo e kakai kotoa ʻo hono ʻapi. Pea ne ʻave kinaua ʻi he feituʻu pō ko ia, ʻo tafitafi hona ngaahi lavea, pea ne papitaiso leva ʻa ia mo kinautolu kotoa pē naʻe ʻiate ia. Fakalāngilangi ʻOtua ʻoku fai he ʻaho ko ē. Fakatauange pē ke nau kei ʻomi tāpuaki maʻamoutolu, lave e fatongia ʻoku mou fuesia ʻi he siasi. Mālō. Ko e lēsoni hono ua, ko e Fakahā vahe 22. Kamata lau mei hono 12 ki hono 14, hiki mei ai ki he 16, 17, hiki mei ai 20, 21. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakaʻosi. Vakai, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu, pea ʻoku ʻalu mo au ʻeku totongi, ke ʻatu ki he tangata takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Monūʻia kinautolu ʻoku fō honau kofu, koeʻuhi ke nau faʻiteliha ki he ʻakau ʻo e moʻui, pea ke nau hū ʻi he ngaahi matapā ʻi he kolo. Ko au Sīsū, kuo u fekau ʻeku ʻāngelo ke fakapapau kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he ngaahi siasi. Ko au ko e huli mo e hako ʻo Tēvita, ko e fetuʻu ngingila, ko e fetuʻu pongipongi. Pea ko e Laumālie mo e Taʻahine ʻoku na pehē, Haʻu. Pea ko ia ʻoku ne fanongo, ke ne pehē, Haʻu. Pea ko ia ʻoku fie inu, ke ne haʻu. Pea ko ia ʻoku ne loto ki ai, ke ne toʻo taʻetotongi ʻa e vai ola. Ko ia ʻoku ne fakapapau ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻoku ne pehē, ʻIo, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu. ʻĒmeni. ʻEiki Sīsū, ke ke hāʻele mai. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ki he kakai lotu ia. ʻĒmeni. Ko e fā ʻo e lēsoni, ʻoku hā ia ʻia Sione vahe 17, ʻoku kamata lau mei hono 20 ki he 26. Sione vahe 17, veesi 20 ki he ʻosi, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ʻoku ʻikai ko kinautolu ni pē ʻoku kau ki ai ʻeku kole, ka ʻoku kau foki kiate kinautolu ʻe tui pīkitai kiate au. Ko e meʻa ʻi heʻenau malanga, ko ʻeku kole ke nau taha pē ʻa kinautolu kotoa pē, hangē ʻoku ke ʻiate au, ʻa e Tamai, mo au ʻiate koe, ke pehē foki ʻenau ʻia kitaua. Koeʻuhi ke tui ʻa māmani naʻe fekau mai au ʻe hoʻo ʻAfio. Pea ko e langilangi kuo ke tuku mai kiate au, kuo u tuku ia kiate kinautolu ke nau taha, ʻo hangē ʻoku ta taha. Ko au ʻiate kinautolu, mo koe ʻiate au. Koeʻuhi ke fakahaohaoaʻi ʻa kinautolu ka nau taha. Koeʻuhi ke faifai pea ʻilo ʻe māmani naʻe fekau mai au ʻe hoʻo ʻAfio, pea kuo ke ʻofa kiate kinautolu ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate au. ʻAlā Tamai, ko e meʻa kuo ke foaki mai ʻoku ou loto ki ai. Ko e potu ʻoku ou ʻi ai au, ke nau ʻi ai ʻa kinautolu foki mo au. Ke nau siofia ʻa e langilangi ʻoʻoku, ʻa ia kuo ke foaki mai. He naʻa ke ʻofa kiate au ʻi he teʻeki ke tanupou ʻa māmani. ʻE Tamai māʻoniʻoni, ko māmani foki naʻe ʻikai lavaʻi ʻa e ʻiloʻi ʻa hoʻo ʻAfio. Ka ko au naʻa ku laveʻi hoʻo ʻiloʻi. Pea ko e tuʻunga meʻa ni, kuo nau lava ke ʻilo ne fekau mai au ʻe hoʻo ʻAfio. Pea kuo u fakaʻilo kiate kinautolu ho huafa, ʻio, pea te u fakaʻilo pē, koeʻuhi ke ʻiate kinautolu ʻa e ʻofa kuo ke ʻofa ʻaki kiate au, pea ke u ʻiate kinautolu foki mo au. Ko e ngataʻanga ia ʻa e lēsoni lau maʻatautolu he hoʻatā ni. ʻOku ou kata pē kau fakakakato pē ʻa e muimui Fakamolemole pē ki he polokalama ʻo e malanga hoko. Kau fai ha kiʻi talanoa. ʻEiki, u fai ha kiʻi talanoa, ko u tuku atu ka fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ne foaki ai moʻui ʻo u lave ai ʻi he ʻaho ko eni. Ka ko e kiʻi talanoa te u fai, ʻe tufa ki he tokotaha, pea fakafoki mai meʻa ni nai. Mahalo ʻoku nau pehē nautolu ʻoku vale he fakapālangi. Ko e ʻai atu ke nau vale fakapālangi ke ʻilo he fānau. Ka ʻoku ou tuʻu pē ʻaho ni ke fakafofongaʻi. ʻO fakakakato ʻa e fatongia ʻoku ou kau ai. ʻOku ou kole ki ai. Mālō hoʻomou lelei fānau. ʻIki nima hake ʻoku ʻikai ke ne ʻilo au. Ko ia pē ʻoku ʻikai ke ne ʻilo au, pea hiki hono nima ki ʻolunga. ʻO tau kai ata. Tā ʻoku ʻilo kotoa pē au e fānau ʻa e kakai lalahi. Ka ko e fekau ʻo e ʻaho ni ko e fekau ʻoku tolu. Pea u toʻo ai e foʻi fekau ʻe taha ko eni, ke u ʻai ia kia moutolu fānau. Kae tuku e ua ko ē ke u toki ʻai ia kia Paea mo meʻa, kau tama lalahi. ʻAnai. Ko e foʻi lea ko eni, ko e foʻi lea fakapālangi. Hiki nima hake ē, ko hai ʻoku ne ʻilo ʻa e fakatonga e foʻi lea fakapālangi ko eni ko e rested. Hiki nima. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha hena he fānau ʻoku ne ʻilo. Ko e hā e fakatonga e foʻi lea ko e rested? Ua taha. ʻIo. ʻO, tonu, tonu ʻaupito koe. Ka te ke ʻai pē kua he te tonu pē koe. Tonu ʻaupito koe ia. Ko e respect ko e fakaʻapaʻapa. Ko e fakaʻapaʻapa. ʻOku tatau pē fakaʻapaʻapa mo e ʻapasia, mo e tulou. Naʻa ʻuhinga tatau pē. Huʻu pē he foʻi tafaʻaki ʻe taha. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi lea ʻe taha. ʻO kapau te ke aʻu ki ai, pe te ke fai e foʻi lea ko ia, te ke aʻu ki he foʻi tolu eni. Hiki nima hake ʻoku ne ʻilo. Kakai lalahi eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne ʻilo. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne ʻilo. Ko e hā e foʻi lea ko ia, te te aʻu ai ki he fakaʻapaʻapa, mo e tulou, mo e ʻapasia. Sai. Kau, ko ʻeku maʻu ki ai, ko e kiʻi talanoa ia fānau. ʻOku fiemaʻu ʻa e listen. Ko e listen, te ke maʻu ai ʻa e fakaʻapaʻapa, pea mo e ʻapasia, mo e tulou. Pea kapau leva he ʻikai te ke maʻu e listen, he ʻikai te ke maʻu ia koe. Ko e kiʻi talanoa pē ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu fānau. Ke mou moʻui fakaʻapaʻapa ʻia Mami mo Teti ʻi ʻapi. ʻOmi ki heni kei fakaʻapaʻapa pē. Ha faʻahinga feituʻu pē fakaʻapaʻapa pē. Ko e kamataʻanga ia ʻo e poto, ko e ʻapasia kia Sihova. Ko e kiʻi lotu, ko e kiʻi talanoa ia ʻoku ou fai atu kia moutolu fānau. ʻOku ou fakatauange kia Sihova ke ne fakahoko taʻeaʻu, mo ne fakakakato atu ʻa e fekau ʻoku ou ʻoatu ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻetau lotu. Sihova, ʻoku mau hanga hake ki he ʻAfiona. ʻI he ko e talanoa ʻoku mau fai maʻa e mau fānau. Ka ko e akonaki kotoa ai pē kiate kimautolu. ʻE mau ʻilo, ko e maama pē koe. Ka ko e hala pē koe. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e tapu pē mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻE fakatapu ki he potu toputapu ni. Tapu atu ki he ʻEiki kae ʻumaʻā hotau Tuʻi. Mai vaivai, ʻApanoa e fonua. Lei Faifekau, maʻa moutolu kotoa pē mou meʻa mai he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e Sāpate mahuʻinga ko eni, ko e foʻi taimi ke maʻu ai mo pū e kava ʻa e tamai, ʻofaʻanga, faʻē tangata, kaungāmeʻa. Ka ko e maka ko ē langa e siasi. Tala ʻe Sīsū, ko e punga maka ni te u langa ai e siasi. ʻE ʻi ai ʻa e tamaioʻeiki Makapalani, Viliami Makapalani Makasini. ʻI he puke faingamālie ko eni, ke talitali fiefia mai. ʻA e ʻi ai e faʻē, ʻoku ke monūʻia. Tau ʻi he ongo puto. ʻI tauʻanga, ka muʻa, mai e ʻapi ni. Mo e puli ai ʻamui ka fakafetaʻi ka oni. Mo e ni pata ka tai ka kau ka mai siasi. Fāmili maheni, mautolu mo tau. ʻE mau kaungā talitali koe. ʻOi ke ui tangata ʻe ʻOtua ko e fai. Ka mai ā, ko hala faingofua e funganga. Fakafetaʻi ni ki ua vaka ʻe ʻOtua talitali mālie ʻaho ni. Tali ai ʻo ui, ʻi hoko ai, ngana malanga siasi. Mau tano pē, au i ka tano e mai fānau, ʻaho ni, ʻo mau ongo tau to listen. Ke meʻa te ke ʻomai mautolu he ʻaho ni, fakakoloa, ka ʻoua naʻa toe ngalo he mau moʻui, ʻa e fuofua taimi. ʻO tuʻu he tuʻunga malanga, neongo faʻa hoko pē he tuʻunga maheni ki hala fononga, ka ko e malanga hoko ʻa e siasi. Maka, kia lea mo ua. Fakafetaʻi. Fai ange kuo ʻi ai ha taimi pē eni. Tonu mau pē fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e faingamālie ki kau ai. Mau fakahē kiate koe. Mālō atu. Kei maʻu hangatau. ʻI puke ʻa Matakiloa, kulukulu ʻa e hala faʻitoka. Ko e peke kosi. ʻO ʻamu. ʻO ngā tāpuaki. Mo ko palai ʻa e fāmili ʻa e ko tau mā fatongia. ʻI he uike ni, ko molemole atu ko e fefine, neongo ko e ʻaho mālōlō ko. ʻOku ʻi ai ko hotau fatongia, ka lotu seini, koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻa e vahenga ngāue, kau faingamālie, kau ʻi he polokalama. ʻE ka Tūsite he uike tangata, toe pē tau uike taha, fakakakato hotau fatongia fakatali. ʻIkai ngata pē ʻi he ako hiva he uike tangata. Lotu fanongo, malanga ʻahiʻahi mo akoako, malanga hoko, malanga mālōlō. Mo e lue mo teuteu tau tali ui, ʻe fakakakato ia he Sāpate. Ako hiva he uike tangata ʻi he Tūsite, ʻikai ke tau kamata ʻi he 7. Tau kamata ʻi he 6. Mau taimi ʻe fai hiva, teuteu ʻi tau hiva. ʻA Pulelulu, ʻikai fai malanga, ka tau fai lotu ki ai ko kole atu, Sēpata, ʻa e koeʻuhi, fakakakato e fai lotu. Hoko atu ai pē ʻa tau fakakolo. Moutolu, ʻe fakakakato ʻetau ngaahi fakamatala mei he sekelitali, kātaki mai ʻetau ngāue, ka puli mau ke print atu ʻa e ʻū foomu, kole ki he sekelitali he ʻaho ni, ʻoua naʻa toe tōmui ʻapongipongi, ʻa e fakakakato ʻa e fakamatala fakamatala ʻa mautolu tuku ngāue. Tau Pulelulu kole atu mei kalasi A. Ange pē mo e faingamālie ko ia maʻa e kau hiva ʻo e tangata. Fakakakato ai ʻa e ako hiva. Kei fai meʻa ako hiva he ʻaho ʻe ono. ʻA Falaite, tau konga ʻi mui, ʻa Tokonaki. Hau pata meʻa ako hiva ʻo e tangata. Hau pata noa teuteu ʻo tau fatongia. ʻO e tali ui. ʻI he Sāpate kahaʻu. Sāpate kahaʻu, ko e fai lotu ki ai, ko Melefonua, ko e malanga, ʻa e faifekau, fakakakato ai mo e tali ui fakatolo, kau pelesi, ʻa e lotu fanongo, mo ʻa e malanga ʻahiʻahi, ʻa e malanga hoko, kau malanga mālōlō, moutolu pē, ʻi he tali ui, ko e tangata, kau mai ke tau tali ui, ko e pau ia hingoa, kātaki e sekelitali ko e pau, hingoa e kau lotu fanongo, ke kau mai ke tau tali ui. ʻE ui leva ʻa e tali ui ʻo e taʻu ni, ko e Grace Faifio, ʻoku ʻi ai e faingamālie, maʻa e kau lotu fanongo, ʻe nau kau mai ke tau tali ui. ʻE tuku atu ʻa e miniti ʻa e sekelitali ki he ngaahi fakakolo ʻi Fakamaasi, ʻoku ou tui pē kuo ʻosi paaki atu, kuo ʻosi paaki atu, ʻikai ʻīmeili pē kiate kinautolu, ʻikai ke ʻīmeili, tau fakakakato atu mo kinautolu, ʻoku ʻikai ia ke tuku atu ʻi he ʻaho ni. Ko e hili pē muʻa e lotu ʻe fai ʻi he ako hiva ʻa e tangata, fāmili mo ʻetau lotu. ʻE fakakakato ʻetau ako hila, ʻe ʻomi ʻo pē mo femoʻuekina, ʻalu ʻo femoʻuekina, nofo mai ʻa e faingamālie, ʻe fai e fakakakato ʻa e ako hila. Naʻe ʻi ai pē foki mo e kiʻi fatongia, ʻa e taʻomia pē. ʻO kole pē mo, ʻo ka hili eni, ʻe fakakakato ʻetau lī paʻanga fakakuata. ʻE ui leva ʻetau kiʻi lī paʻanga ko ia ko e paʻanga talaʻofa. ʻOku ʻikai ke toe fai ha toe tikite, ʻoku pē ko e paʻanga talaʻofa, ko ʻetau meʻaʻofa ki he siasi, fakakakato e ngaahi fatongia ʻa e siasi. Fakakakato ā, fakamālō atu, mo toe fakamolemole atu. Pea ʻoku tōnounou ʻetau fatongia, pea ʻoku lahi e ngaahi fatongia, ʻoku hili atu mo ma, ʻoku fakamolemole ʻa e motuʻa ni, ʻe toe fēfē. Ka ko e ʻuhinga pē mo e ʻuhinga, fakakakato atu, fakakakato ki ai tōnounou, fakakakato e sekelitali ʻi he PSSS. Kole pē mo, ʻe hua mai ʻetau himi lī paʻanga, ka ka hili pē mo ʻena tānaki e meʻaʻofa, kole pē mo ʻena malanga, tāpuaki e meʻaʻofa, fakakakato pē mo ʻena tāpuaki e ngaahi tuʻutuʻuni. Mālō ʻaupito e fakaʻapaʻapa. Mālō. Sīsū pē ke mahumahu. Tāpuaki mai ʻe Sihova, mo ke fakapulupulu mai ʻa e siasi ʻo Moʻunga Heamoni ʻi he ʻaho ko eni. ʻIa ko e lī meʻaʻofa ʻoku nau fai, ʻofa ki he siasi. Ka ko ʻemau kole ia ʻi he ʻaho ko eni ʻe ʻOtua, ke ke ʻomi tāpuaki, ke ke fakafonu mai ʻenau ngaahi ʻaiʻanga meʻa, ʻo ngā ko e fatongia ʻo e siasi. ʻO ia ʻe Sihova e lotu ʻoku fai ʻi he houa ko eni. ʻOmi tāpuaki fakafoʻituitui maʻa kimautolu hono kotoa. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 575 himi. 575, ke mou kātaki mo meʻa ke tau hiva. ʻE taki atu au ki ʻao maama, ʻe taki au. ʻO fakatui kiate au ʻa e hala, ʻe taki au. Ko e moʻui, ko e vahanoa, ʻe ofi mai ʻo taki ʻa e fononga. Taki au. Talaʻehai te ke liʻaki eni. Te ke aʻutaki ki he fonua lelei. Kosipeli naʻe tohi ʻe Sione, vahe 17. ʻOku ou toʻo ʻa e veesi 20. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ka ʻoku ʻikai ko kinautolu ni pē ʻoku kau ki ai ʻeku kole, ka ʻoku kau foki mo kinautolu ʻe tui pīkitai kiate au. ʻOku ʻi ai e kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻotoʻo mai. ʻOku pehē, ko e tui pē te tau lava ai ʻa e tui mo e faʻa kātaki. Ko e tui pē te tau lava ai ʻa e tui mo e faʻa kātaki. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku tapu eni ki hono potu toputapu. ʻOku tapu eni ʻo e makapuna houʻeiki. ʻOku tapu atu Hakai Langitangietui, Vaea Palaivai, ʻo Haʻa Taufonua. ʻOku tapu atu eni ki he taulaʻeiki, kae ʻumaʻā hono fāmili. ʻOku tapu atu eni ki he Setuata Lahi, kae ʻumaʻā hono fāmili. ʻOku tapu atu eni ki he kau toulekeleka, Nikuola, kae ʻumaʻā ʻAlisi, kae ʻumaʻā siʻi faʻē ʻi he poini. Faifale ʻa tangata, faifale ʻa fefine. Talavou mo e finemui, tau sia siʻetau fānau. ʻOku ʻoatu e fakatapu ki he sola mo e vūlangi. ʻOku tau ʻi he pangai ʻo e lotu ʻi he hako eni. ʻE tuku muʻa ke u puke e faingamālie ko eni. ʻE fakamonū hoku koloa. ʻO tō mo kiʻi fāmili. Siasi ʻo Moʻunga Heamoni. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke foʻou au ia kia moutolu. Ka ʻoku ou foʻou au ki he lakanga mo e fatongia. ʻI he hako eni. ʻE tupanga ia ʻeku māfana. ʻE mafea me kau aʻusia ʻa e tuʻunga ko e malanga hoko. Kae tuku pē muʻa ke u kiʻi talaloto pē muʻa kiate au ʻa e ʻaho naʻe tali ai ʻa Sīsū ki heʻeku moʻui. 2004 kuo u lele atu ki motu. ʻO tau atu foki hifo e foha e tama lahi au. Lea Siaʻatoutai, ʻosi ʻene taʻu 11 pea foki hifo ʻo lotu ʻi motu, mo ʻeku aʻu atu. Talamai ʻe hoku tokoua kiate au, Maka, haʻu ʻo ʻave e kosipeli ki he kiʻi kolo ko Talihau, ofi pē ʻemau motu. ʻO tala ʻoku sai, tuku ke maʻu. Pea ma lele atu ʻo toʻo mai e kiʻi lekani, mahalo pē kuo hoko hono 21 he taimi ko ia pe ʻikai. ʻA e foha ʻo Maka. ʻOku ne toʻo mai kiʻi folder, ʻoku ʻi ai e pepa. Pea u ma lele pē hala pea u pehē atu, Mone, ko e ʻai ia ke hā? Talamai ko ʻeku malanga ia. ʻO tala ke u afe hē. Fai heni malanga he vahaʻa ko eni, ka paasi ke ta aʻu, ka ʻikai ke ta foki ki motu. Naʻe fai pē ʻe Mone e meʻa naʻa ku talaange, ko ʻene ilifia he kita. Naʻe tuku e pepa ia. ʻO tala fai pē ia pea ta ʻalu. Ka ma ʻalu atu ko ē ki he kiʻi kolo, ʻoku talitali mai ʻa e kiʻi siasi. Pea mo e matāpule mo e faifekau ʻi he ko Loma, hū atu, ko hū atu ʻo fakafeʻiloaki atu maua. Fai mai fakamālō ia. Fakamālō mai ia kia au, sio mai ʻo ki te kafu ʻo pehē ia. Ko au ia ʻoku fuʻu lahi. Ka naʻe ʻi ai e fakamaau polisi ko ē ʻa Vavaʻu he taimi ko ia. Tau pē mo toko ua. Tamata ia. ʻE hake ʻa Paula ia. Faifekau, ko e fuʻu tama konā ena ia, ko e kiʻi malanga ena ʻoku tau pē tafaʻaki. Ka ko e mafoki mai ko ia he ʻosi e malanga, ʻo mafoki mai ki mau ki kolo, ʻoku nau talitali ʻa e faifekau ʻi he holo. ʻO e mahu ʻo e pē mai faifekau. Maka naʻe hā e kosipeli, teʻeki ke u lea au ko e lea ʻe kai. Naʻa ne tuʻu ia he hala ʻo tesi ai e malanga, ko ma toki ʻalu. Mo ne tangi pē, ʻa mo ne. Ke lea ai e faifekau kiate au. Maka, ʻoua naʻa ngalo hoʻo moʻui ʻeku lea ko eni kiate koe he ʻaho ni. Ko e tamai ʻoku tuʻu mei moʻunga. Ko e foha ʻoku tangutu hake. Siasi ʻo Moʻunga Hemoni, ko e ʻilo pē ʻoku ʻilo he setuata. ʻEku foki mai ko ia mei motu. Ka teʻeki ke u ʻalu ia ʻo ke u he lotu. Ka u foki mai pē ʻo talaange ko e hoa. Talu ua ka ʻalu kumi. ʻO kumi ai ʻo ke tuai meʻa ʻoku tokanga ki ai. Te u aʻu lea anga noki. Noki. ʻAve muʻa au ke u ʻalu ʻo lotu fehuʻi. ʻO tali ʻa Noke kiate au. Maka. Kapau ʻoku ke fakakina holo pē ia ki siasi ni, pea anga fēfē ʻeku tui atu kia koe. Mane tuʻo fā, tuʻo nima e feinga ka Noke ke hū. Ke hū ʻo lotu fehuʻi. Faifai pē ʻo tali ʻe Noke. ʻO ne fakahū au e fakakolo. ʻAve au ki Kuata. ʻO pasi mai ʻo hau lotu fehuʻi. Pea ko ʻeku kole ia kia Noke. Noke, ko e hā e lōloa e lotu fehuʻi ke malanga? Ko e hā e lōloa, ko ʻene aʻu pē ʻave au. Aʻu pē ko ia pea ʻave au Noke ʻalu malanga ko au. ʻAlu ko e malanga ko au ko ia. Tā ko e meʻa ia ko ia sili pea toki ʻalu malanga ko au ko au. Kiʻi tau tuʻunga ki ai ʻeku moʻui. Siasi ʻo Moʻunga Hemoni, ʻa koe. Ka fepale ʻaki pē ʻe Sētane ʻeku moʻui. ʻO hangē kau meimei haʻu, hangē kau meimei foki. Kau kātaki pē. Aʻu ʻalu ʻo hū atu ʻi he ʻapiako Tohi Tapu. Aʻu ko e kiʻi hima naʻe fai he ʻilo mei he siasi. ʻOsi ʻa ko ia kae meimei nofo ʻi he lotu. Ka teʻeki ke nau ʻilo mai e fie moʻui siasi ʻo Moʻunga Hemoni. Hono tala ko e leʻo kovi, ʻoku hā, ʻoku hā. Pea u talaange, ʻokei. Sai, ko Kuatoka naʻa ne ʻilo lelei, ʻa ko ia. ʻO tangata toka. Te u nofo au ia. ʻIkai ke te haʻu au. Faifai pē ʻeku feinga ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Kuo fakahoko ʻa e manatu ʻa e vaivai. ʻO aʻusia e ʻaho ko ē. Kapau te u talaloto ki he ʻaho ni, siasi, ka ʻosi feinga ai pē tautolu. Ko e moʻui ʻena ʻi ai ʻeku moʻui. ʻE ʻikai ke falala ha taha kiate au. ʻE ʻilo kotoa pē ʻe Lofusani au. ʻA e kona, ʻa e fakaʻusaʻusa, ʻa e kovi kotoa pē naʻa ku fai. ʻE aʻu ʻeku moʻui ke tuʻunuku ke mate, tuʻo ua pē ʻi Nuʻusila ni. Ko e lea mai faʻē. Liliu, liliu ʻe te ke mate. Hala pē ke liliu. ʻAho ni ʻoku ou fakafetaʻi kia Sihova. He kuo ne liliu au ʻo ke moʻui. Ke tuʻu atu ai. Pea ʻoku ou toʻo mai ai ʻeku veesi ʻa loto. Veesi manako ʻoku ʻilo pē he sekoта. Haleluia, ʻoku laumālie. Te u fakafetaʻi kia Sihova. Te u fakafetaʻi kia Sihova lolotonga ʻeku moʻui. Te u tā pē ki hoku ʻOtua lolotonga ʻeku ʻi ai. ʻOua naʻa tuʻu hoʻo falala ki ha houʻeiki pe ki ha tangata. ʻAho pē ʻenau mate, ʻo nau foki nautolu ki honau kelekele. Ko ʻenau ngaahi fakakaukau mai. Kae monū ia ka ko koe. ʻOku ne maʻu ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope, mo hono paletuʻa, ʻoku tuʻu ʻene falala ʻia Sihova, ko Sihova ko hono ʻOtua. Ko e moʻui ʻa e moʻui ko ē. Neongo ʻenau pale kinau, nau toʻo pē ʻo paletuʻa ʻa Sihova, ke ne hanga ʻo ʻaofaki au ke u aʻu ki he ʻaho ko ē. ʻOku ou fakamālō atu, fakafetaʻi, Siasi ʻo Moʻunga Hamoni, mālō e lotu. Mālō e lotu mai mā. Ko e moʻui ia naʻe fou ia ki he hala ʻo e mate. Kae fakaʻofa ʻa e ala mai ʻa Sīsū ʻo puke au. Fakamālō atu. Fakamālō atu ki he taki ʻaho. ʻEma Situʻa. Taʻu lahi ʻema fononga, ko e meimei nofo pē au. Kae lea pē ʻa ʻEma kiate au. Maka haʻu koe he ʻikai ko e lotu ki ha tangata, ko e lotu ki he ʻOtua. Fakalotolahi mai faikau. ʻO aʻu ki he ʻaho ko ē. Ka ko kinautolu ni pē ʻoku fai ki ai ʻeku kole, pea mo kinautolu ʻoku tui pīkitai kiate au. Kaveinga, ko e tui pē ke tau lava ai, ʻa e tui mo e faʻa kātaki. Ko e foʻi taha naʻe tuku ki lalo ki he kau leka, ko e foʻi ua ʻoku toe. ʻUluaki, fakalāngilangi. Ua, tui. Ko e fakalāngilangi. Ko e anga ʻeku fakakaukau, mo e ngata ʻeku ʻilo, ko e teteke ha faʻahinga kakai ke ʻalu ki he langilangi. ʻOku ʻikai ko e tuku hifo kinautolu, ʻoku fiemaʻu ke te ʻave nautolu. Ko e fakalāngilangi ia. Tau vakai ki he foki ʻa e founga mau koloa. Naʻe foki ia he lea ʻo ke pelepela. Ko e foki mai. Ko e meʻa lelei taha kotoa pē naʻe ʻave ki ai. ʻO fakalāngilangiʻi ʻaki ia ʻi he tafoki ʻa ʻene moʻui mei he kovi ki he lelei. Ko e talanoa ko eni ʻa e folofola ko eni ʻa Sione. Ko e lotu fakataulaʻeiki ʻa Sīsū naʻe fai. Ko e lotu fakataulaʻeiki. Naʻa ne lotu ʻo kole ʻa Pā Tamai, kuo vave pea kuo ofi ʻa e taimi ke ke fakalāngilangiʻi ai ho ʻAlo. ʻO fakatatau ki he fakalāngilangiʻi ko ē ʻi māmani. Ko e foʻi fakalāngilangi ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Ko ʻetau faʻa ʻapisia ko eni ʻa tautolu faka-Tonga. ʻOku ʻi ai ʻetau kiʻi meʻa ia ʻoku ui ko e fahu. ʻOku te ʻomai e fuʻu sea ʻo teuteu. ʻOmai mo e fahu ʻo fakatangutu ai. ʻO ʻave mo hono kahoa paʻanga. Fuʻu koloa faka-Tonga. Ko e fakalāngilangi. ʻOku tau pehē ko e fakalāngilangi ia. Ka ko e fakalāngilangi fakamāmani ia. Ko e fakalāngilangi ʻoku ʻuhinga mai ki ai ʻa Sīsū. Ke ke liliu pea u liliu au. Liliu ʻete moʻui. Ke hā ki tuʻa. Ke hā ki tuʻa. Ko e tangata Kalisitiane ia. Ko e fakalāngilangi ia ʻoku fai, he naʻe fakalāngilangi pehē ʻa Sīsū. He naʻe hala fononga ʻo aʻu ai ki he mate, ke tutuki he kolosi, ʻo ke moʻui ai, pea u moʻui ai. Ko e fakalāngilangi ʻa Sīsū taua. Pea toe ia ke ʻalu ki heʻene Tamai, ke fakalāngilangiʻi heʻene Tamai, he lava kakato ʻa e fekau. He lava kakato ʻa e fekau. Ua, ko e tui. Ko ʻetau ʻilo kotoa pē ʻa e foʻi lea ko eni ko e tui. Ko ʻetau haʻu pē ki he lotu, mahino ko ʻetau ʻomai, ko ʻetau tui ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e tui eni ʻe talanoa ki ai e tohi Ngāue. ʻE talanoa kia Paula mo Sailosi. Naʻa na tui taʻeleileua. Naʻa na tui taʻeleileua ki he ʻOtua. Neongo naʻe tā mo hae honau vala hūfanga fakatapu, pea lī kinaua ki he pilīsone ʻo loka ai. Ka naʻa na kei tui pē. He naʻa na ʻilo fakapapau ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Pea hoko ai ʻa e fuʻu uofi ke lahi, ʻo ne veteki ʻa e ʻū polota. Ka ko e taimi ʻe fakaʻoi, ʻa e taimi ko ē, seila ko ē naʻa ne leʻo naua. Fakakaukau ʻe Seila kuo nau ʻosi he ola. ʻE hoko e meʻa kiate ia, ʻe tauteaʻi ia. Pea ko ʻene toho ʻene heletā ko e ʻuhinga ke toʻo ʻene moʻui. Pea ko e lea ia ʻa Paula. ʻOua te ke fai ha meʻa ke kovi kiate koe. He ʻoku mau kei kakato pē. He ʻoku mau kei kakato. Pea ʻi heʻene tutu hamaama, pea ʻi heʻene sio atu, ʻoku kei kakato pē e kau pōpula, pē kau pōpula. ʻOho atu ai. Tō. Vaʻe ʻa Paula. Ko e lea eni naʻe ʻomo mai mei he leʻo ʻo Paula. Tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te ke moʻui ʻa koe mo hoʻo fale. Ko e tui ia ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e malanga mo e fekau ʻo e ʻaho ko eni. Kāinga ʻo Moʻunga Heamoni. Tuʻu pē ʻo fai e tau lelei. Tau ʻo e tui pīkitai. Tuʻu ki he matatau ʻa heli. Tau ʻa e kanu mo ngāue. Tuʻu ki he matu. Vaʻa Sīsū ē. Ko e tui pē ke tau lava ai. ʻA e tui mo e fakaʻatā. Huafa ʻo e Tamai, ʻo e ʻAlo, ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tusituku ʻo e ngoueʻanga ko eni, ko Kai ʻo 441 D. 441, fakamolemole ko e ngaahi tau. Tama ke ke loto toʻa, fou he hala pē ʻoʻou. Moʻoni. Kalanga pē ʻa e loa, tuʻu pē ʻo fai sō. ʻE teuteu muʻa ke tau fai ʻa e sākalamēniti ʻo e ʻomo ʻa e ʻEiki. ʻE teuteu ki ai homou laumālie. Kole muʻa ke tau fai eni, tatau mo ia, ke tau fai ʻa e sākalamēniti ko eni. Ko ia pē ngaahi pasi ʻaho, pea tau lava fakafāmili mai, pea mai muʻa ni ai. Tau tolu lekeleka, tau fā e fānau. Meʻa mai, tau kika pē valo. Ko tolu kau ʻaʻahi mai, vakai ake pē ki he taimi ʻoku ʻi ai siʻo fāmili mo e kāinga ʻoku mau tuʻunga ʻo ʻaʻahi mai, mo meʻa fakataha mai muʻa. Tō ki ai e tohi sākalamēniti mo e meʻa ki he pēsiliva. Mo ʻeku lava meʻa mai ki heʻetau screen. ʻE teke mai ʻetau sākalamēniti. ʻI he ʻAfiona ʻe ʻOtua ʻe fakamālōʻia, ʻo foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa e pō hono lavaki naʻa ne tō ha mā. ʻI he hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne pakipaki ia ʻo ne ʻoatu ki heʻene kau ako mo ne meʻa, tō ʻo kai, ko hoku sino eni ʻoku foaki maʻamoutolu, fai pehē mo e fakamanatu. Pehē foki ʻene tō ʻa e ipu hili ʻa e ongomoʻe, ʻo ne meʻa, ko e ipu eni ko e fuakava foʻou ʻi hoku taʻataʻa. ʻIlonga mou inu ia, ʻo fai ia mo e fakamanatu. Kolōlia ki he ʻAfiona, Sīsū Kalaisi. Kamata leva ʻo pekia, mo maʻali ʻa e tuku, mau fakatali ki hoʻo toe hāʻele mai. ʻĒmeni. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hoko e mā mo e uaine ko eni kiate kimautolu ko e mā ʻo e moʻui mo e ipu ʻo e fakamoʻui. Notaki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, pea ke tupulekina ai ki he kanokato ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke mau ʻunuʻunu mai, ʻEiki, ki ho keinanga, ʻi he fakaʻaʻia māʻoniʻoni, ka ʻi ho ʻAlo fakaʻapaʻapa. ʻOku ʻikai ke mau tala kimautolu ke tangata ʻi he ngaahi momo ʻi honau keinanga, ka ʻoku pehē ai pē ʻa e ʻAfiona, ʻi hoʻo ngaahi ʻe fai meesi. Ko ia ʻEiki, tuku ke pehē ʻemau ʻinasi ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi. Mau maʻu ai pē ʻiate ia, mo ia mo kimautolu. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e mā ʻoku tau pakipaki, ʻoku tau kautaha ai ʻi he sino ʻo Kalaisi. Ko e uaine ʻoku tau lilihi, tau kautaha ai ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Vakai, Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Kole muʻa ki he punake, ʻoua mai ʻetau ngaahi himi. Kole ki he ngaahi kalasi ako. ʻE hokohoko pē ena. Moʻui he kelesi. ʻO mou taimi. ʻAlo. ʻIa mai pē. Tau uku ko e angahala. Hake ko e fakamā. Tāpuaki ai mai na ko e toe nai. Inu he loto tui mo e fakafetaʻi. Fai hotau fakamaʻa. Taʻataʻa ʻo Kalaisi, ko e mafimafi. Koloa, ko e koloa. ʻA e koloa. kitautolu moʻui pē he kelesi ʻa e ʻOtua. Ka ʻi ai ʻoku fakaongo pē ʻi he tataki Laumālie. ʻA e ʻOtua finangalo. Mālō pē. Kātaki ʻa e mātā pē. Kelesi ʻa e ʻOtua. Ka tuʻu e kina, ka faingataʻa. Ka ua ka sua fāmili. Ka sua. Ka tāka. Ka hina fou. Ka monūʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo maʻu fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea, fai finangalo ʻo e ʻOtua. ʻEkisoto. Pea mai. Fakaʻosi ʻEkisoto. Pea mai. Tali ʻa e feilaulau, fakafou e kovinānite. Tumutumu. Tumutumu ʻene taʻu, taʻu aʻusia. Fai mai fononga maʻu. Ake nai wa na wa na wa na. Fai a hono ngaahi. Sīsū, ʻene nonofo mo e ngaahi fāmili, mo e kiʻi fāmili ʻo Pētani. Ko ena, tāpuaki mo foaki ʻa e ʻOtua maʻa kimoutolu. Kai ʻo ni, ʻo ni sino ena ko kai. Kai ʻi loto tui. Tui ki kai ʻi ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA e fai maʻa kimoutolu. Ngā Laumālie. ʻOfa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ko ena ʻoku tātā ʻa e liliu he kolosi. Nasi ʻa e ʻOtua. ʻo Nāsaleta. Kolo, tuʻuta. ʻA e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻe kolo, masani. ʻA e kolo taua. Fakafetaʻi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Koloa pea kolo masiva. Hifo ai ʻa e ʻIsileli. Ko e masikali fāmili ʻo Nāsaleta, ko e sino ʻo e ʻOtua. ʻAi ke fakamanatu e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he fāmili ʻo Maʻu moʻui, sino naʻa ne foaki, ko ia ʻenau maʻu, tō ia mai. Kai mo fakamanatu ʻofa naʻa ne fai. Fonu mutu ai ʻa e ngaahi kesi masiva. Fakafonu ai ʻa e taʻataʻa ko ia naʻe liliu kolosi. ʻOua te mau toe fekumi ki ha poto, ki ha mafai, ki ha koloa, ki ha paʻanga te mau taha mo ia. ʻOku ʻauha e moʻui. Taha mo e ʻAfiona ʻoku aʻusia e moʻui taʻengata. Laumālie tāpuaki mai ki he fāmili, taha ʻia Kalaisi. Taki ʻa hono tama ʻi he fāmili, ka mau kau fakataha. Tāpuaki mai fekauʻaki. Pā kona ʻi he fou. ʻO e fou ʻi he fou. Kalanga mai he fou. Sione he taimi ʻoku tō ai e moʻui ʻa e Kalisitiane. Tala ʻe Saame, ka ko e kai, kai ʻo e tui, Tākoto pē ngutu vai. Tākoto pē ngutu vai ʻo tatali ki he taimi ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke tau nofo ʻeke ki he ʻOtua, ko e hā e taimi. Ka mai, toki hifo e ʻāngelo ʻo ueʻi e matavai. ʻAi ke mau ea. Ka mau moʻui ai. Sino na, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tō ia kai. Kai fakafou ai hoʻomou tui, ko ia hoʻo Laumālie. Siʻi faʻē, ʻamusia e faʻē. Sio mata e fofonga e tama, ʻo talaloto e ʻaho. Ko e vai fakamoʻui. Kātaki Kalaisi. Ka mai ki ai e ngaahi inu. Inu ke tokonia ke tau maʻu ivi ai, ko e inu moʻoni ē. ʻAi, ko tō e inu. Inu. Ko e loto tui mo fakafetaʻi. Mālohi ai homou sino mo homou laumālie. Ko e fononga ko eni. ʻI ai ha inu. Kātaki ko Kalaisi. ʻAi mau laumālie tāpuaki siʻi fāmili ʻo Petesita. Fai hono fakamoʻui kinautolu ʻi he pule ʻa e ʻAfiona. Mau tāpuaki mai. Siʻi kau leleka, teli, kau taufa. Monūʻia he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻIa, ʻofa mo pilikimi mau. ʻA ia loto taʻefiefia. Vakai ki mui ki he fononga ʻanga, naʻe tuʻunga he hā? Tuʻunga he poto, ʻikai. Naʻe ʻi ai haʻo mafai, naʻe ʻi ai haʻo taukei, mole ke mamaʻo. Naʻe ʻi ai ha koloa, ʻe tau totongi ha taha. Ke ne aofaki mai ʻetau moʻui ke tau kau he lau, mole ke mamaʻo. Feilaulau ko ʻetau toki fakamanatu. Ko ia pē ia. Ko e kuā pē naʻa ne taki mai e fononga. Naʻa ne pukepuke kitautolu ke tau tuʻu maʻu, talamai he punake ko e humu. ʻOua naʻa tau humu. He ko e vakai he hala fononga, ko hono ngaahi maka māngalomalo. Talamai ʻoku faingofua ange ʻa e hake he hifo. Ko ʻetau hifo, ʻe niʻihi ʻe tuʻu mole. Pea tō pē faingataʻa, tangi ʻo ia. Pea tau ka taʻetokanga ke tau fepikitaki ʻetau ʻofa mo e ʻamanaki pea mo e tui. Tau ʻofa taha, ʻamanaki taha, pea tau tui taha. ʻAi ʻikai ke tau fai pehē. ʻE ʻi ai e niʻihi ʻe humu he hala fononga. Tau fakaloloma haʻatau tuʻu ʻo vakai. Haʻamou tuʻu ʻo vakai ʻo piki. Kau humu au pea tō. Tau fononga ko eni he hifonga tau. Tau tuʻu. Tuʻu kotoa. Ka tau ka tō. Ka tau tō kotoa. ʻE lahi e ivi ʻo Sihova. ʻEne hiki hake hono siasi ʻo fakamoʻui. Hala fononga e ngaahi vīsone, ʻa e ngaahi fakaʻamu. ʻOku fakautu maʻu ai e moʻui ʻa e ngaahi fāmili. ʻA e moʻui ʻa e siasi. ʻE kuā pē. ʻE taki ʻetau fononga. ʻE tāloto ia ʻoku fai ko ai. Kole ke punake. Ko ma veesi taha. Ka mou meʻa. Tāloto. Tala ki he ʻOtua ʻa hoʻo fakamālō. Fakaafeʻi ange he ʻOtua, tau toe tākaua pē, fai e feʻofaʻaki, molomolo muivaʻe, ō mo koe ki langi. He ka tuku ia, ke tau feʻao mo e ongo sila. Ua mai ahi, ka mou meʻa hake ʻo fai haʻamou tāloto. Fakamoʻoni ki he ʻofa ʻa e ʻOtua fai maʻu. Vai au ko ma. Mālō ki he koloa siasi, kāinga, ikuna, ngaahi fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni. Lava ʻetau malanga, fanongo ki he tangata mo e talaloto. ʻA e ʻofa ngāue. Ko e fei ʻa e ʻaho. Talaloto ko eni. Aʻusia e tangata ʻo fai talaloto. Ngaahi fakamālō. Mo e fai. Tangata. Ko e nima e fakamālō pea mo e talaloto mo fai. Ke mate. Tau ke mate. Fakamālō atu ʻi he setuata, setuata lahi, mai setuata mālōlō, kakato, ʻa e fatongia sākalamēniti. Ke tataki setuata tokoni, ko e tena uike ua, ʻo mai ni mālōlō. Nautolu kau folau, mai nautolu toka mei ai. Lelei pē ʻetau funga vaka, tau aʻusia. Mālō. ʻA e tumutumu e taʻu. Mālō e tau, mālō e kei vekeveke e pū ʻo tala ki he ʻOtua. Mālō. ʻA e anga e moʻui mo e pole ʻoku fai, ko e fononga ia. ʻAonga pē ʻEiki vaka poto taʻe Kāleli. ʻE ne taki atu e fononga. ʻO meʻa ke tau hiva e himi 460. Kae ʻikai tau fakamālō mo tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau fononga fatongia ko ē, fononga kamata mai. Tau kau ke fakamālō ia, Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau kai ʻo langi na. Kau māmani fute. ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku ʻaʻana e nonga, ʻofa ke ne fakamāʻoniʻoni fakaʻaufuli ʻa kimoutolu. ʻIo, ʻi he hoko mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa kuo haofaki homou laumālie, mo e loto, mo e sino, ʻo kakato, mo taʻemele. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tuku ia mo e siasi, ʻo ʻanai, taʻengata. Hallelujah.